Posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Vice President wa dziko lino la Malawi, Dr. Michael Bizwick Usi, lero lino ku Mwanza pa Thambani. Kumeneku a Michael Usi ayankhula speech ina imene anthu ambiri akuganizira ngati kuti iwo akuchita endorse chipani cha MCP kuti chizavoteredwe, ndi mmene anthu akunenera kuti iwo akukhala ngati alowa chipani cha MCP, koma mwina zitha kukhala zosiyana ndi mmene ine mungamvere. Tamverani ndipo kumapeto kake muyike comment yanu kuti kodi speech ya Michael Usi mwayimva motani? Cholamula cha Malawi Congress Party muli pano, mulandire ulemu wanu. Landirani ulemu abwenzi a Joyce Chitsulo komanso a council chair, mulandire ulemu. Mosataya nthawi bwana, ndikufuna ndikulandireni pano pabwalo la kwa Senior Chief Nthache, mmene akulandirirana agogo ku headquarters ndi mmenenso mwayankhulira ndi mafumu athu amene anali kumeneko. Timunachona cha nzeru, tikuthokozeni kuti munachona cha nzeru kuti muimenso pano kwa nthawi yochepa kuti muyankhule kwa anthu amene ali pano. Nde ine bwana sindikutayirani nthawi, ntchito yanga ndikungokupemphani kuti muyankhule ndi wanthuwa. Komano musanatero, ndikufuna ndithokoze kunoko kwathu ku Mwanza West Constituency. Tikuona zitukuko zingapo zimene mwatipangira boma lanu. Mmene tinali kwa Senior Chief, taona nyumba ya makono yabwino imene mukuwamangira agogo. Pompo pali CBCC ya makono imene munatipangira. Posachedwa mwatipatsa madzi, akumba kale pompano, ayamba kulumikiza kuti tidzimwa madzi a mipope. Tikuthokozeni. Tikakamba nkhani ya ma secondary schools, kuti thedula imene ili mkati kutimangira, mutimangira ma school block osiyanasiyana pali pomwe ndi kwina kotero. Ma health post tikuwaona kwa Chimbwinda, nkhaniso yopita kuchipatala kutali pang'ono ndi pang'ono ikutheka. Tikufuna tikuthokozeni. Ma bridge ndi zina zotero mwatithandiza. Ngongole za CDF tikumaziona zikumafikapo ndi apo. Bwana, tikuthokozeni. Kokupemphani koposaposa, mutithangatire, kunja kuno kuli njala. Tikudziwa bwana, tikudziwa munapangira launch kunoko za kugawa zakudya kwa anthu amene avutika ndi njala. Munadzapangira launch kuno chaka chomwe chino. Patali patali tinayamba kulandira, koma tikupemphani kuti kulandirako kupitirire, komanso kukupemphani bwana kuti mutaonjezera nambalayo, chifukwa kunoko ndithu si nkhani yokuti ndife alesi, koma kunali chilala, kunali dzuwa lambiri, nchifukwa sitinakolole. Tikupempheni. Komanso bwana, pomaliza ndikupempheni kuti ntchito ya fetereza imene mukugwira mtengo otsipa otchika otsika kunoko mudationjezera, komanso atamapezeka zitithangatirako basi. Ndikafika pamenepo bwana, ine ndikufuna ndikuthokozeni. Anthu ayankhuleni, msonkhanowu si wanga, ndi wanu. Chachikulu ndikukuthokozani, ndikoyamba bwalo lino kupondapo wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko, chinthu cha mtengo wapatali ati. Tikuthokozeni bwana. Ifeyo kumwanza kuno ndale sitidya, nkona mabwera apa bwana. Ine ndine MP wa chipani chotsutsa, koma mabwera chifukwa ife kuno ndale sitidya. Kuno timafuna chitukuko. Taona chitukuko mwa boma lanu, mwa President athu Achakwera. Tikuthokozeni bwana. Tiyankhuleni bwana. Zikomo kwambiri, zikomo, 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 zikomo. Zoti anthu akuno mmakonda kuvina sindimaziwa atu. Kuno, kuno ndingakhaleko kuno. Amfumu a Senior Chief Nthache ndi mayi aku nyumba, akuluakulu onse amene mwachokera ku district council, komanso Honorable Joyce Chitsulo amene muli Member of Parliament kunoko, tichita mothamanga chifukwa ndipita mwambiri. Mawu oyamba Ndiokuthokozani nonse, aliyense payekha payekha, zimene mwachita. Mumve mu mtima kunena kuti kumeneko ndiye kukhala, umenewo ndiye Umalawi, kuti tikati tiye tikumane monga anthu amodzi, simunanyinyirike, nonse mwabwera pano. Mulungu akudaliseni. Zikomo kwambiri. Chinanso chimene ndinene moyankha kuti nkhani ya njala imene yalankhulidwayo ikuziwidwa, ndiponso ndamva kofuna kukanenako tikanena. Komanso ndikuwuzeni kuti a MP anu ni munthu wolimbikira kwambiri. Fa nkhaniyi ayamba kundiuza dzulo, ayamba kundiuza dzulo. Muli ndi MP, ngati Malawi muno muli MP mmodzi amene tinayenera kumusunga ndikupanga jealous kuti asatayike m'manja mwathumu, ndi Madam Honorable Joyce Chitsulo. Iya, tsopano imene yoyo popita kuti akutengeni, akutengeni Madam Chitsulo, popita akutengeni iwowo. Zabwino zikamachitika kumathokoza, nthawi zina umasirira zina zimene sizako. Madamu Chitsulo mwachengete, chifukwa ntchito yawo akuidziwa. Nkhani ya chimangayo yamveka, nkhani ya ngongole mmene mwalankhulamo zamveka. Chachikulu ndimati ndikuwuzeni chamuna kuti morale simayika aliyense mboma, morale simayika president pa mpando, simayika MP pa mpando, chifukwa ena amakhala ndi morale yovuta kuyimba, kugubuduka kuti koma ndi amorale, tsiku lokavota ankhala pakhonde, ankhala pakhonde. Mukalembese kuti mukavote. Zitukuko zimene zalankhulidwa kuno, zachipatala, masukulu, komanso kufuna kuti moyo wa anthu kunoko upite patsogolo, ngati mukufuna, ndipo ndizoti mukufuna kuti zipitirire, ndi vote, ndi vote. Ifenso tikamabwera kumazapanga kampeni kuno kukuwuzani zenizeni kuti mumvese bwinobwino zimene zozo, muzakhale ndi voti m'manja, muzakhale kuti mwalembesa. Mukatani kodi? Mukavota. Apa amene alembesa ndi angati? Alembesa ndi angati? Alembesa ndi angati? Amene akuti tukavota ndi angati? Tibweranso tikuno, ndikuwuzani kuti izizi yayi, voti ili pati? Voti ili pati? Lero tabwerera kampeni ngati, koma tikuti zitukuko zimene zikuchitikazi tizakuwuzani voti ili pati, chifukwa nyama ikaphedwa ndi opanda nkhwiri omwe amafuna akachekepo. Tikumvana iti? Nyama ikaphedwa ndi opanda nkhuli omwe amatani kodi? Inuyo mungothokoza Mulungu kuti Mulungu ndi wabwino nthawi zonse. Nkhani yoti mukavote ndi ufulu wanu. Mavuto ali mdziko muno, kulikonse kuli mavuto ambiri. Umaona mavuto ako kuti koma ndiye ndanyanya, ukapita kwa anzako kuti "Eh, awaso olo kuchipatala," umati koma ndiye ndadwala. Ukatembenuka kuona anzako umati, "Ii, Ambuye zikomo, anzanga wali pa mavuto kuposa ineyo." Anthu akuti mumalimbikira ntchito, limbikirani. Mawu aakulu, mukayiwala zonse, kalembeseni kuti mukavote. Tikamaza kuwuzani kuti nkhani ili apa, muzakhale kuti voti muli, cholembesa chiphaso muli chani kodi? Muli nacho. Morale sika aliyense mboma, mutakukubuduka kuvina zuwa lonse, koma ngati simunalembese simukatani kodi? Simukavota. Chitukuko chikuchitika kuti chipitirire ndi voti yanuyo. Osamazadandaula kuti koma ndikanalembesa ndikanavota. Ayi, tiyeni tikalembese kuti tikavote. Chitukuko boma likuchitapa lipitirire. Sumaphika nthalo kuphika wina tabwera kuno umayisiya uyipeza. Tikumvana? Sukuti ukuphika wina akukuyitana tabwera kuno, iwe kusiya kuphika kuja nkupita ukoko, ikhala nsima? Iyayi. Zodukizadukiza sizimakhala bwino. Zodukizadukiza sizimatani kodi? Sizimakhala bwino. Ndikati lero zilipo, lero lero zilipo genuine. Ndiye ndizakuuzani kuna kuti tilowere, kuti tilowere ukuku. Pomaliza, Madamu Chitsulo, mundilole ndiasazike anthu ani nyimbo iyi. Ndikati mwandiruma ndi mano, mwandikanda ndi chala, mwandiruma ndi mano, mwandiruma ndi mano, mwandiruma ndi mano. Ena asiya kuyimba ngundiyang'ana. Tikalembese. Mulungu akudaliseni. Ndizabwera tizasangalale pano, tizauzane chilungamo kopita nduku. Boma ndi lomweli. Boma ndi chani? Boma ndiliti? Ambuye akudaliseni. Zikomo kwambiri.